Kanayonan pa nga makita tayo dito Job chapter 14 verse 1 nga kat saan na lang nga imbaga nga itibiyag iti tao dito lubong nga kat nagababa. No di kat kuna na pa nga itibiyag iti tao dito lubong nga kat napnuan iti riribok. Daytoy iti maysa nga hantay kinapudno nga hantay mabalin nga masukatan. Akas resulta consequence iti basol nga kat nailunod iti lubong nga in general amin nga tattao kuna natoy siya sino man nga tao nga may anak iti babae kahit nangasawan pang-amin daytoy taawan iti tao nga nay anak iti kawayan uno basta nagtubo dita nga uong akas may nga tao nga ada iti nagapuan na nga ina para kanya na daytoy nga kuna nga ababati aldaw ken napnuan iti riribok daytoy iti kinapudno ta uray anya ti papapanan kan anyaman iti magteng tayo iti biag nga kamatan da tayo iti daytoy nga kinapudno nga addalat ta iti riribok iti biag han nga maawan siguro iti pamati lang iti tao nga kat mabalinda nga itarayan isu nga numaminsan nga kat dayta iti goal iti maysa nga tao alaan na iti maysa nga banag nga ipagarup na nga matakasan na daytoy ngam kitaan tayo iti mapaspasamak iti lubong ipagarup tayo nga dagiti ada kwartana dagita sikat dagita mabigbigbig nga tatao kuna tayo nga siguro awan ti riribok piman kanyada nga kasla daytoy maram laklak amak tasyak lang ti kastoy kuna tayo ngam padason nyo dagita nararagsak ti rupa da JTV gaputa artistada nya kat artistada garod ag artistada padason nyo nga surutan dagita private nga panagbiagda madiscover yo no kas ano nga kagulo iti biagda. Kitaan nyo ti mapaspasamak iti lubong apay nga adu ti adu kwartana nga nagsuicide apay nga adu iti adamat iti mabalin na mayat na iti nabindisyonan pa iti kastoy nga adan isu na iti kastoy nga apay nga kasjay ingga na nga iti datayo mismo nga tattao nga kat datayo mismo iti saksi daytoy nga kinapudno nga iti biag tayo diti lubong nga kat napnuan iti riribok. No saludsuden dat tayo nga kat pudno ka dito iti biag mo napnuan iti riribok no kuna tayo nga saan mabalay nga duwa daytoy either agululbud iti Biblia wenno sika iti agululbud ang para kanyak daytoy Biblia iti patiek nga hangko nga patsyen nga ti maysa nga tao nga imbaga nga awan ti riribok iti biag na ta pinagbalin kon nga isu na ti usto deti Biblia ti kamali namda kayo met lang ti mangsaksi kitaan nyo deti nga kinapudno surutan tayo datayo iti adu nga problema uray datayo nga kuna uray datayo nga mismo nga Kristiyano di ba ada iti uray iti biag iti Kristiyano nga kat adaan tayo iti unique nga riribok nga awan kadagiti pang general nga amin nga tattao ta actually amin nga tattao adan iti riribok ag Kristiyano ka pa lang ada pa lang iti unique nga para kada tayo lang nga trials for example iti persecution panakaw uyaw gapu iti nagan ni Jesus dumtang dagita sabali pay manan di ko na ni Pedro nga strange nga kasla nga sikalang iti manglaklakam nga numaminsan akas ko na ni kabsat nga William Dixon nga mangikas kasaba iti sasaw iti apo nga ket ipagarup dagiti tattao nga datayo nga kat napigsa tayo haan ngam dati iti kayat mga makita tayo toy riribok nga kat kadwa iti biag kamatan datayo nga kinapudno uray anya tinagteng mo iti biag uray anya iti papanam yes mabalin agragsak tayo iti apagbiit ngam isublina datayo met lang iti kinapudno nga iti realidad nga tibiyag nga kat napnuan iti riribok saan nga adan iti riribok no dikit ko na nga napnuan iti riribok iti hangko lang nga kayat nga pamati iti kaaduan nga tattao nga lastog nga patpatsyon iti kaaduan nga kat kuna nga numalpas daytoy nga biag rest in peace kano nya dayta iti pamati iti kaaduan amuda awan problema patsyen iti amin nga tao nga tibiyag ditoy lubong napnuan iti riribok ustudya nga pamati ngam di kamalin iti nga pamati di ibagada nga basta matay iti tao nga rest in peace ada kanu isu na di inana haan no kita nyo di istorya ni Jesus ijay
Luke chapter 16 verse agrugite iti Luke chapter 16 verse 19. Idi matay jay may nga tao jay. Idi agmulagat isuna haan nga rest in peace no dikat sinango na pa iti mas gagrabe nga rigat kaysa jay rigat nga adatoy lubong. Kuna na jay nga after nga nag-graduate iti daytoy nga biyag, sinango na iti mas gagrabe. Adda isuna nga matutuok iti apoy. Adda isuna nga marigrigatan nga uray pay iti danom nga sangkatedted nga dawdawatan na pulos nga naited. Isu nga kitaan tayo iti sao iti Dios nga kathan nga basta rest in peace. Once nga ti maysa nga tao nga kat nag-graduate iti dayto nga biyag. Adda pay ti agururay nga mas narigrigat nga tuok nga agnanayon nga jay danom nga binmusbuslon dito'y lubong nga mabalin tayo nga inin-inom, pinagdigos, pinagsibog. Ijay to, uray may nga tasa, awan ti maited. Nang nangruna pa itahan nga tasa ti imbaga na ijay, uray may nga tedted, han nga naited. Katlaklak aman na iti darang iti apoy. Isungahan nga basta rest in peace. When, agpaiso iti kuna tayo nga malpas dito yung nga biyag nga kat panag-ina na ngamsahan nga applicable iti amin. Dito matlang iti kakuyukuyog jay pamati iti kaaduan nga amin nga tao anak iti Dios. Isu nga numatay iti tao anak iti Dios ada jay saklang ni iti Dios. Haan nga amin nga tao nga kat anak iti Dios. Haan nga amin nga tao nga kat num malpas dito nga biyag nga kat apan jay langit. No diket adda ti narigrigat pay nga padasan nga rigat nga hanangan linakaman pay diti lubong. Diti lubong ore kas ano nga kuna tayo nga napnon iti riribok at least adalad ta oras nga agkatawa. Adalad ta oras tayo nga ma-enjoy iti makan, ma-enjoy iti turog, ma-enjoy iti bendisyon nga iti ti Apo. Ado dagiti mabal nga blessing nga ited ni Apo Dios nga maramanan tayo dito lubong nga hanton nga reality nga mapasamak ijay langit sa balin tumet ijay. Ngam ijay impierno, ijay rigat nga agnanayon nga ayan iti sumaruno nga rigat nga nadagdag sanpay. Nga ikat mas gagrabe tawan to ti oras nga agkatawa ijay. Aldaw kan rabi sangit kan tantanab ngar-ngaret-nget iti ngipen iti panang i-describe iti Biblia nga mapaspasamak ijay. Isu nga instead nga kuna tayo nga basta rest in peace haan. Adda pay tirigat nga agururay nga nadagdagsen. Malaksid no sika nga kat agbabawi kan mamati ka iti ibagbaga iti Biblia nga ni Kristo Jesus isu ti panakaisalakan isu ti manangisalakan mo ni Jesus iti tinalak mo nakitam di inaramid na jay cross ngahan mo nga impapati jay amom no diket ko na mga uwen nga agpaiso ni Kristo Jesus iti nangikaro iti basol ko ni Kristo Jesus iti nang nagsakripisyo nagrigat iti cross linakam na iti pungtot iti ama tapno saan nga maipataw kanyak dayta nga dusa. Wen nga agpaiso ni Jesus iti kakaiso na nga mangisalakan kat awanan sa bali. Talikudakon dagiti kunak nga mangisalakan nga sa bali kat ni Jesus kanji inaramid na lang jay cross iti pagtalkak tadayta iti bagbaga iti Biblia. No adda dayta nga confession mo baban, no adda dayta nga pamatim nga nagtahod iti pusom. Timlang maibaga nga kat congrats. Dayta nga panamatim, dayta nga conviction mo. Nga ikat nagapu iti Dios. Imposible dayta nga maaramid iti tao, malaksid no nagtrabaho iti Dios kanukuana. Kat no kasta ti conviction mo, nakitam ni Jesus, nagbalin nga in-embrace mo iti inaramid ni Jesus, ka isulang iti pag-asam, isulang iti mangisalakan mo, dita ka nga mauawagan nga nagasat. Umuna launay madayaw ni Apo Dios taan mo nga trabaho dayta no dikit pabalang iti asin ni Apo Dios nga nangipakaawat kanka ta iti kinagpayso na no awan ni Apo Dios nga nang trabaho kada tayo nga iket agtalinad tayo kung mga natangkan iti puso na kan natural tayo nga tao nga makaawat iti spiritual.
Madayon ni Apo Dios iti dayta nga conviction mo kabsat ket kadagiti matattao nga awan iti ka-idea na iti dayto nga kinapudno kasla imposible daytoy imposible met nga pamati laang imposible met nga ni Kristo Jesus laang ikikanda tayo pa lang iti Dios iti oras nga datayo nga agbabawi kat mamati iti ebanghelyo na para iti panakaisalakan Dios sayangan dayta kakabsat. Madayon ni Apo Dios ket salamat iti panagdangagyo.